Moilan te nap mei, Kahwange moiman-e tampu hatüo napnying shom hipak ümei jingne she, üyin ümei jingne she teman-e Kahwangpa te minyong pha. Yoppu phei teman-e tannang, hüyange Kahwang ngao yoiyoi noksa me yahlak jingne she, wange ngoipu phei yahlak jingne she, noksa kahtalan teme ta ngohnang, hüyange yelakpa yaha me wongnangpu phei ngohnang she mongham tainang. Taowe Kahwang te yop kening. Moiman-e tampu jaopa wangdang üyin Kahwang, tenyih te ngoi she nange pao tükpu lam woi peipu jingne she minyong phanang. Kohima me mapu kahtalan, takatenpu ngaolan teman-e jainang. Teman pumeinok noksa kahtalan, yoi noksa me, tawai muli nok te keme ye-okpe, hüyange shaoshipu phei, kahta ütam ngohnang. Kahwang nang yelakpe iman phei ompha, nang shüpshe yelakpe wange ngoi tamshi. Hüyange hanghipa takaten ngohyahpei, hatüo Kahwang nange mei tampu pha tamshi-o she iman jingne she yopnang. Jute mongshangpu kahta ütam ngohyahpoi nang yelakpe iman phei ompha, nang yaha jao yelakpe lam woipu ngohpha. Tenap teman-e nang ngao jai yahhu teinang, shinghu teinang, nang yaha jao teman lam woipha, hüyange nange teman te moiman-e tampha she Jesu min me yopnang, tüolan üshei üwa nang mongoi yo. Amen. Taowe tenap phei, Life at Crossroad. Lampong mepu üyin, hatüo ngao me yaphanyange ngaohu teinang. Jeremiah üpong 6, üleng 16 te leiwante hüke teman-e ngenang. Youngwanpawe yoi kahtalan te i, lampong me yongtüoh, hüyange leitüoh. Üshong wantepu yalam jingne, hüyange shemeipupa lamnyu-a ümeken me ngohnangki tongtüoh. Tüopa me kemtüoh, hüyange nange toloimei ngoilak. Hüpoi iman-e i, min teman yekemlak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Teman tat ngao ja ngohnang. Taowe tümjing ngao me i kening. Lamjang taran, maijang tan. Lam ülang ta angtüoh, shemnyu shempa mai tampupa hei ange tüolak, hüyange hatüopa hei jaileipu oklak she. Tat ngao, ünyei ne naoya naoshilan te hengpu ngao ja ngohnang. Lam ülang ta ang she ipu-a, kem ngohpu hatüo lam me, teman yakai monglak, hatüo lam yong mei ling ngohnang, hüyange hatüo ken me long ngohnang, hüyange hatüo ken me teman yaloklak, hatüo yong mei ling ngohnang. Jin tok te jin kempu lam, hatüowa wange ngoipu phei yong meiye ngohnang. Tüokhei hatüo lam ülang ta ang, hüyange hatüo lam ülang me kemtüoh she ipu hatüo tat ngao. Naha wante mu teman hatüo lungmeilan mepu hatüo jaiye jongyangki. Lili pipi she hatüo Jeremiah üpong 6, üleng 16 me Youngwanpa ipu-a, lampong me yongyange, tongtüoh, lam aohipa te kemlak, aohipa shemeilak, teman jingne hanghipa shemeilak, hatüo tongtüoh she, hatüo ipu teman-e ngenang. Tenyihpu teman üyin te leiwante, mapu options ngohnang. Life today is with full of options. Hüyange hatüo jin me tenyih teman jongpu-a, it's like going to the supermarket. Supermarket te, mall te ongpu kih-e ngohnang. Which one to choose? Aohipa yahlak shi she, toi pangpu, hüyange toi mangipu hatüo ngohnang. For example, lapu ja me, you want to buy a car. Teman-e gari shakhu tai kema, many companies, company mapu ngohnang, aohipa company yahlak. Hüyange hatüo company liyang phei menhoi, which model, aohipa model yahlak she options mapu ngohnang. Nyihei mo shaklak she kema, which brand, aohipa brand yahlak. Hangkihpu yahlak, color hanghipa yahlak, design hangkihpu yahlak, options mapu ngohnang. Haying leitüoh, which food, Thai food hahlak haya, Chinese food hahlak haya, Indian dish hahlak haya, Naga dish hahlak haya, Naga teman jatpa-o, Lotha dish hahlak haya, Sema haying hahlak haya, no, Konyak haying hahlak haya, aohipa hahlak. Mapu haying nehoi lamme lamme ngohnang. Hüyange hatüo jin ja me jongwante, teman jingne ütinglakpu hatüo ma-o options ngohnang. Religious freedom, secularism, India me ngoh tüohpu jingne, mapu kahtalan-e, yoi thorom hei shemeinang. Hindu pa inang, Hindu thorom shemeinang ja she. Muslim pa inang, iman thorom shemeinang ja she. Sikh pa inang, iman Kahwang hei ütinge ja she. Hüyange, toman inang, taowe inang, teman Kahwang Jesu Khrista, hatüowa ütingpa Kahwang. Hüyange hatüo Kahwang te taowe ütinglaknang, toman-e ütinglaknang. Konyak Baptist Bumeinok Kohima hatüo Kahwang te ütinglaknang. Options, toman-e yahlak, toman-e lilak, hatüo mapu ngohnang. Lampong me yongwante, either left or right, aohipa te tailak. Hatüo kih-e ngohnang. Hüyange hatüo lampong me ngohpu kahta te tonglak ne ngohnang. Aohipa shemeilak she. Hüyange hatüo yaha lam me teman-e, yaha jeng iwante, Kahwang ipu-a, take the narrow road. Lamnyu, pejong shehitpu te yutüoh she temante ngaopu teman-e ngenang. Yoppe kempu me, March, ükümpa hat me jam me wangpu. Phei me teman hangke ngohyah pei. April, May, June, sha July, August nehoi teman hangke ngohlak kei yeshing. Yoiyoi noksa me yahlak, yoppe kemlak, yahlak jeng inang. Üwangwang ne-a teman-e online yahtüohpu jingne she, live yahtüohpu jingne she, mapu kahtalan leipu teman-e ngeyangki. Tenyih nganyih-a, hatüo nehoi yelei ok. Hipak ütan ja jingne she, maybe 10 to 15 minutes, Kahwang ngao tam hanpu, hatüo nehoi yelei okpu teman-e nge oknang. Yoppe kempu me, yoi üyin, yoi noksa, teman Bumeinok kahtalan, hangke ngohnangki. Enge taipu-a, shinlao tüoh, Kahwange nang yamnang, Kahwange tao yamnang, Kahwange teman nyiknang. Kahwang te ütinglakpu me, tonyai ta ngoh ha. Lamnyu khaonang ja, lamnyu ma ngohnang ja, hüyangpoi ütingpa lamnyu, hatüowa Jesu Khrista ngohnang, tüokhei Jesu Khrista te ütinglak ha, Jesu Khrista phei te woi ha. Matthew üpong 7 üleng 13, hüyange 14, hatüo ngohnang, hüyange hatüo ngao iyange teman-e laklak. Matthew lai ipu-a, pejong shehitpu te yutüoh. Hangjingne, pejong yongpu hüyange lamnyu khapu, kaiye mahlak lam. Hüyange aoyin tüopa lam te tainang, iman üyin lamnyu-a, pejong shehitpu kaiye, hüyange tüophei me yonge wanpu lam. Tüokhei, tüopa ngepulan-a, üjingha hei ngohnang. Bible hatüo ipu-a, lamnyu khaonang. Hüyange hatüo khaopu lam te, tenyih kemwante yong meiye kem ngohnang pei. Hüyange yong toloi meinang pei. Meinangki she kemnang pei. Hüyangpoi, hatüo lamnyu kai taiwante, hatüo mahlak lamnyu. Shaoshilak hatüo tüolak she teman-e ngenang. Hüyangpoi pejong shehitpu lam me kem kema-a, kemwante shaoshinang pei, kemwante tonyainang pei, hüyangpoi pejong shehitpu te aope teman yulak ei, hatüo me toloi meilak, hatüo me üyin ngohlak, she teman hatüo Kahwang ngao me teman-e ngenang. Hüyange hatüo lamnyu, pejong shehitpu te yupu kahta, ütam hei ngohnang, she teman hatüo saki ngenang. Hüma hatüo ütam hei ngenang, üjing hei ngohnang, she ipu me, nang üyin-a om shuya, üyin-a om shuya. Where are you walking? Which path are you taking? Aohipa lam me kemnangki. Aohipa pejong te nang yunangki. Hüyange tao yunangki. Kahwang te ütinglakpu me wongnangpu phei ngoh ha. Hüyange Kahwang te yelakpe yoppe kempu me wongnangpu phei ngoh ha. Kahwang ngao ipu-a, lampong me yongwante, lamnyu ma ngohkelak. Aohipa lam te tailak. Tao ipu-a, tenyihpu üyin teman-a supermarket te ongpu kih-e ngohnang. Lilak mapu ngohnang, options ngenang. Hüyange aohipa nange yahlak she. Tenyihpu jen ma-o, mapu hatüo lilak ngohnang. Hüyange hatüo lipu me shing hei ngin yahlak hüya, min mei yahlak. Hükelongpu yahlak hüya, Kahwang te yoppe khampu yahlak. Nok me jajang ja hipak winpu phei ngohlak hüya, hipak ütan ja shaoshipu phei, Kahwang khümjing yame yoppu hipak hatüo yahlak she. Pijong she hitpu te yuha. Aoyin üshin Kahwang ngao jai yahpei. Numan üsheite Kahwange moiman tampha.